Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni. Kole ke u puke e vahaʻa pea mo e vahaʻa ko eni ke u talanoa atu ai ki he ʻuhinga tefito naʻe haʻi fakataha ai ʻa Ngata pea mo Vaoloa pea mo Halakitauʻa pea ʻiloa ai kinautolu ko e ʻUlu Tolu. Ka kimuʻa ke fakahoko e kiʻi polokalama, ʻoku ou acknowledge heni ʻa Toketā Siaosi ʻIlaiū he ko e poini pea mo e kaveinga te u talanoa ai ko e toʻo mai ia pea mei heʻene fakatotolo naʻe fakahoko ki heʻetau hisitōlia. Ko e fakafuofua ʻa Toketā ʻIlaiū ki he taʻu naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, fakafuofua ko e taʻu 1550. Pea ʻoku mahuʻinga foki ke tau talanoa ki he tupuʻanga ʻo Ngata he ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ia ke toe mahino ange ai e kaveinga ko eni. Naʻe tupu ʻa Ngata pea mei he fefine Haʻamoa ko Tohuʻia. Ko Tohuʻia, ko ʻene tangataʻeiki ko e tangata ko Ama. Ko Ama, ko e tangata ia pea mei he kolo ʻi ʻUpolu ʻi Haʻamoa naʻe ʻiloa ko Safata. Pea naʻe fakahoko e tau fakalotofonua ʻi ʻUpolu ʻo kau ai ʻa Safata pea ʻulungia ai ʻa Ama. Pea folau mai leva ʻa Ama pea mo ʻene kāinga pea mo e kakai Haʻamoa naʻe ʻova he toko 1000 tupu, nau tūʻuta mai ki Tonga ni. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻenau ō mai ki Tonga ni ko e tokua ko ʻenau kole ha tokoni pea mei Tonga ke faʻu ha kau tau ke nau toe foki ʻo tauʻi ʻa Safata. Pea ko e taha e ngaahi ʻuhinga ko e tokua ko e siʻi tuli mai nautolu mei Safata ʻosi ʻa e ʻulungia ko ē ʻa Ama he tau ʻi Safata. Kae kehe, folau mai pē ʻa Ama pea mo ʻene kāinga pea mo e kakai Haʻamoa tokolahi ʻo nau tūʻuta mai ki Tonga ni naʻe ʻova he toko 1000 tupu. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau aʻu mai ki Tonga ni, naʻe liliu e meʻa kotoa pē ia. Nau aʻu mai nautolu ki Tonga ni ʻo nofo heni ʻo ngaahi taʻu lahi. Pea foaki ʻe Ama ia hono ʻofefine ko Tohuʻia ke mali pea mo e Tuʻi Haʻatakalaua fika ono ko eni ko Moʻungātonga. Pea ko e ola e mali ko eni ko e fanauʻi ai ʻe Tohuʻia ia ʻa hona foha pea mo Moʻungātonga ko Ngata. Ka naʻe ʻosi ʻi ai e foha ia ʻa Moʻungātonga kimuʻa, ko Fotofili. Pea naʻe meaʻi pē ʻe Moʻungātonga ia ko Fotofili ʻe hoko atu ki he taloni, ki he Tuʻi Haʻatakalaua. Pea fakakaukau leva ʻa Moʻungātonga ke fakafolau ʻa Ngata ki Hihifo ke fokotuʻu ai ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Mālie e fakakaukau ko eni he naʻe fononga atu leva ʻa Ngata pea mo e kau Tonga toko fā. Toko fā ko eni ko Vaoloa, pea mo Halakitauʻa, pea mo Lauaki, pea mo Kioa. Ko e pehē ko ē ʻi he lau ko ē ʻa ʻIlaiū naʻe ʻave ʻa Lauaki pea mo Kioa ko e ʻuhinga ko ʻena fatongia ki hono ngaahi ʻū ouau fakanofo ʻo Ngata. Pea mo e kau Haʻamoa tokolahi naʻa nau muimui folau atu ʻi he folau ko eni ki Hihifo. Ko e taimi ko ē naʻa nau aʻu ai ki Hihifo, ko e talanoa ko ē naʻa tau anga maheni ʻaki naʻe haʻi ʻaki nautolu e fuʻu fala. Naʻe haʻi ʻa Ngata pea mo Vaoloa pea mo Halakitauʻa, haʻi fakataha nautolu he fuʻu fala. ʻO tokua ko e siana pē taha ka ʻulu tolu. Pea ko e taumuʻa ko ē ʻa hono haʻi fakataha kinautolu ko hono fakailifiaʻi ʻa Hihifo ke nau ilifia. Pea nau tali lelei ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ke fokotuʻu ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Ko e talanoa mālie moʻoni ki he foʻi fakakaukau ko ia ʻa e ʻUlutolu. He ko e foʻi fakakaukau ko ia ia ʻoku fepaki ia pea mo e natula ʻo e sōsaieti Hihifo he ʻaho ko ia. Ko Hihifo ia, ko e fonua fītaʻa moʻoni. Ko e fiha e kau taki ʻoku ʻoatu pē mei Kauhala Lalo pē mei he Tuʻi Haʻatakalaua pē mei Lapaha. Mo hono fakapoongi mai pē he kāinga Hihifo. Ko e fiha e fekau ke nau ō mai ʻo tokoni ki hono langa ʻo e ngaahi langi pea mo e fakahoko fatongia ki he Tuʻi Tonga, mo e fakafepaki mai pē ʻa Hihifo ia. Pea naʻe ʻi ai mo e ʻulungaanga ia naʻe makehe ʻa Hihifo mei Tonga kotoa. Ko e meʻa ko eni ko e kai tangata. Naʻe kiʻi ʻiloa ʻa Hihifo he kai tangata. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia pehē ko ha ʻulungaanga ʻa Hihifo. Ka koeʻuhi ko e kakai Fisi ko ē naʻa nau nofo ʻi Hihifo, naʻa nau haʻu pē nautolu mo e foʻi ʻulungaanga ko ē mei Fisi ko e kai tangata, ʻo nofo ʻi Hihifo, pea pihia ai pē siʻi kāinga Hihifo ia. Kae kehe, kapau te tau sio he natula e sōsaieti Hihifo, ʻoku ou loto ke u ʻoatu e fehuʻi ko eni. ʻOku mou tui ʻe ilifia ʻa Hihifo ʻi he foʻi ʻUlutolu ko eni naʻe haʻi fakataha kinautolu? ʻIkai ke tui au ki ai. Ko e fonua fītaʻa ʻa Hihifo. Hā e meʻa te nau ilifia ai ki he foʻi ʻUlutolu ko eni? Kapau naʻa nau pehē nautolu ke tāmateʻi ʻa e ʻUlutolu, fuoloa hano tāmateʻi ʻona. ʻIkai ke nau ilifia nautolu ki ai. ʻOku ou fie ʻoatu mo e fehuʻi ko eni. ʻOku mou pehē ʻoku fuʻu fakapoʻuli ʻa Hihifo ke ʻoua te nau ʻiloʻi nautolu ko e foʻi ʻUlutolu ko eni ko e siana kehekehe pē ʻe tolu ʻoku haʻi fakataha kinautolu? ʻIkai ke tui au ʻe fuʻu fakapoʻuli fēfē ʻa Hihifo. Tui au ia ko e kuonga ko eni ʻoku ʻosi maama ʻa Hihifo ia. ʻOsi ʻilo pē ʻe Hihifo ko e foʻi toko tolu pē eni ʻoku haʻi fakataha kinautolu. Ka naʻe ʻikai ke nau tokanga nautolu ki ai. Naʻe lahi ange e fiemaʻu ʻe Hihifo ke fai mo fokotuʻu ha taha ko ʻenau taki. Pea mo e aʻu atu ko eni ʻa Ngata ke fokotuʻu ko e fuofua Tuʻi Hihifo, pea tali lelei ʻe Hihifo. Loto ʻa Hihifo ke fai mo fokotuʻu hanau taki, ke nau tauʻatāina pea mei Kauhala ʻUta pea mo Kauhala Lalo. Pea loto ʻa Hihifo ke fai mo fokotuʻu hanau taki, pea nau kau atu ʻa e kāinga Hihifo ʻi hono fakalele e puleʻanga ko ia. Pea ko e meʻa pē naʻe iku ki ai. Kae kehe, ko e talanoa ko ē ki hono fakanofo ko ē ʻo Ngata, talanoa mālie pē. Pehē tokua naʻe taki atu ʻe he taulaʻeiki māʻolunga ʻi Hihifo naʻe ʻi ai hono konga Fisi ko Napelupelu, ʻa Ngata ke fai hono fakanofo tuʻi. Ko e fatongia ko ē ʻo Napelupelu tokua ko ia ʻoku ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa Ngata mo fakahoko e ngaahi ʻū tuli tēvolo, mo hono fakafehokotaki ʻo Ngata pea mo e ngaahi laumālie ʻo e kāinga Hihifo kuo nau ʻosi pekia. Pea mo e ngaahi ʻū tui tēvolo kehekehe pē naʻe fakafatongia ʻaki ʻa Napelupelu. Pea ko e taimi ko ē naʻe taki atu ai ʻe Napelupelu ko ē ʻa Ngata ke fakafalala ʻi he fuʻu koka, teʻeki ke na aʻu ki he fuʻu koka ʻo na aʻu atu ki he ʻumu pea mo e kava ko ē ʻo e taumafa kava. Pea fakatokangaʻi hifo ʻe Napelupelu e puaka ʻoku tokoto foʻo hake hake. Pea hokaʻi ʻe Napelupelu hono tao, ka ne taʻaki hake ʻate ko ē e puaka. E puaka ko ē naʻe ʻosi maau ki he fono. ʻOʻota ia ʻe Napelupelu ʻa e ʻate. Mou sio ki he fakatuʻutāmaki, mou sio ki he fītaʻa ko ē ʻa e kāinga Hihifo. Te mou fakamoʻoniʻi leva heni ʻa e poini ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafaʻi. Naʻe ʻikai ke ilifia ʻa Hihifo he ʻUlutolu. Naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Hihifo ko e foʻi toko tolu pē ʻoku haʻi fakataha kinautolu. Ka naʻe lahi ange fiemaʻu ʻa Hihifo ke fai mo fokotuʻu hanau tuʻi pea ke nau tauʻatāina. Kae kehe, fai e ngaahi ʻū ouau ia ko ia mo e ngaahi ʻū ouau ʻa Napelupelu pea lava hano fakanofo tuʻi ia ʻo Ngata. Ko e fuofua Tuʻi Hihifo. ʻOku ou loto ke hoko atu e polokalama ki he poini mahuʻinga ko eni. Mou fakatokangaʻi ange naʻá ku talanoa he kamata ki he tupuʻanga ʻo Ngata. Tupuʻanga ʻo Ngata, ko ʻene faʻē ko e Haʻamoa, ʻa Tohuʻia. Pea ko Ngata, naʻe faʻē Haʻamoa ia, kae tamai Tonga. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia, naʻe loto pē kāinga Haʻamoa ia ke fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, pea ʻomai mo e ngaahi ʻū ouau faka-Haʻamoa ʻo fakahoko ʻaki hono fakanofo ʻo Ngata. Pea ko e ʻū ouau ko ia te u toki talanoa ki ai ʻamui, kae tuku ke u talanoa atu ki he natula ʻo e sōsaieti Haʻamoa ʻi Haʻamoa. Ko Haʻamoa, naʻe fakalele honau sōsaieti ʻaki ʻa e sisitemi naʻe ui ko e sā system. Pea ko e sā system, naʻe ʻi ai e ngaahi ʻū tuʻunga kehekehe ia ʻi he sisitemi ko eni. Pea ko e taha e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ko e tuʻunga naʻe ʻiloa ko e aliʻi paʻia. Ko e aliʻi paʻia, ko hono ʻuhinga, hangē nai eni ha ʻeiki toputapu. Pe ko e lea fakapapālangi ʻoku ne lava ʻo toe fakaʻuhingaʻi lelei aliʻi paʻia, ko e sacred chief. Pea ko e tui ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, naʻe fakanofo ai mo e foʻi taitolo ko eni, mo e foʻi lakanga ko eni, ʻa e aliʻi paʻia. Pea ko e foʻi taitolo ko ē, ko e foʻi taitolo faka-Haʻamoa ia. Pea ko hono fakanofo ko ē aliʻi paʻia, ko e foʻi meʻa ia kuo pau ke haʻi fakataha e aliʻi paʻia ia pea mo e ongo tafaʻi ʻe toko ua. Ko e tafaʻi, ko e ongo, hangē ha ongo royal bodyguard, pe ko ha ongo personal protector ʻo e aliʻi paʻia. ʻE haʻi fakataha kinaua pea mo e aliʻi paʻia, pea toki fakahoko leva ngaahi ʻū ouau faka-Haʻamoa. Pea ko e poini ia ʻoku ou fie tataki kitautolu ki ai he polokalama ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu, naʻe toe fakanofo ai pea mo e lakanga ko eni, ko e aliʻi paʻia. Pea ko e lakanga ko eni, ko e ʻuhinga ia naʻe haʻi fakataha ai ʻa Ngata pea mo Valoa pea mo Halakitauʻa. He ko e lakanga ia ko ē ko hono fakanofo ʻi he culture ko ē ʻa Haʻamoa, kuo pau ke haʻi fakataha e aliʻi paʻia ia pea mo e ongo tafaʻi ʻe toko ua. Pea ko Valoa eni pea mo Halakitauʻa, naʻa na hoko ko e ongo tafaʻi naʻe haʻi fakataha pea mo Ngata, ko e aliʻi paʻia ia. Pea ko e poini ia ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau he polokalama ko eni. Naʻe fakanofo ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu ʻi Hihifo. Pea ko e fuofua aliʻi paʻia ia naʻe fakanofo ʻi Tonga ni. Pea ko e aliʻi paʻia ia ko e faʻahinga sisitemi faka-Haʻamoa ia naʻe ʻomai ia ʻo toe fakanofo pē ʻi Tonga ni. Kae kehe, ko e fakakaukau ko ē ʻo e sā system, pe ko e faʻunga fakapolitikale mo e faʻunga fakasōsiale ko ē ʻa Haʻamoa naʻe ʻiloa ko e sā system. Ko ia eni naʻe fakanofo ai, pe naʻe fakahoko ʻi he taimi naʻe fakanofo ai ʻa Ngata, ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu, pe ko e fuofua aliʻi paʻia naʻe fakanofo ʻi Hihifo. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau, ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu, naʻe toe fakanofo pē ai pea mo e foʻi taitolo faka-Haʻamoa ko eni ko e aliʻi paʻia. Pea ko e foʻi taitolo ko ia, ko e foʻi protocol, pe ko e foʻi founga ke fakanofo ʻaki e foʻi taitolo ko ia, kuo pau ke haʻi fakataha ia pea mo e ongo tafaʻi ʻe toko ua. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe haʻi fakataha ai ʻa Ngata pea mo Vaoloa pea mo Halakitauʻa. He ko e foʻi fakakaukau ko ia, ko e foʻi fakakaukau faka-Haʻamoa, pea mo e foʻi culture faka-Haʻamoa, pea mo e foʻi system faka-Haʻamoa naʻe ʻiloa ko e Sā system. Naʻe kamata hono ohi mai e ngaahi ʻū system mo e ngaahi ʻū fakakaukau faka-Haʻamoa ko ia ʻi he taimi pē ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu. ʻOku ou loto ke ʻoatu ha ongo fakatātā mahino ʻe ua naʻe fakahoko ʻi Haʻamoa ʻi he taimi naʻe fakanofo ai ʻa e ongo ʻofefine ko eni ʻo Malietoa ko Tamasoaliʻi, pea mo Ngutoaʻitele ko e ongo paramount chief ia ʻi Haʻamoa. Taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻa hono fakanofo ʻo e ongo paramount chief ko eni, naʻe haʻi fakataha kinaua ia pea mo hona ongo tafaʻi ʻe toko ua. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he fakanofo ko eni ʻo Tamasoaliʻi pea mo Ngutoaʻitele ko e ongo paramount chief, he naʻe haʻi fakataha kinaua ia pea mo hona ongo tafaʻi ʻe toko ua. Pea ko e founga ia ko ē, ko e founga faka-Haʻamoa pē ia. Ko e protocol faka-Haʻamoa ia kuo pau ke fakahoko ia, ʻa hono haʻi fakataha ko ē ʻa e ongo tafaʻi ʻe toko ua pea mo e paramount chief, pe ko e aliʻi paʻia. ʻA ia ko e meʻa ko eni naʻe ʻosi hoko pē ʻi Haʻamoa. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, pe ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu, pea fai pē foʻi protocol tatau ia, pe ko e foʻi founga tatau ia, ʻo hangē ko ia ʻoku nau anga ki Haʻamoa, ʻa hono haʻi fakataha ʻo e aliʻi paʻia pea mo e ongo tafaʻi ʻe toko ua. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe haʻi fakataha ai ʻa Ngata ko e aliʻi paʻia, pea mo Vaoloa, pea mo Halakitauʻa, ko e ongo tafaʻi ʻo Ngata. ʻA ia naʻa tau maʻu mai ʻa kitautolu ia he kuonga muʻa tokua, ko hono haʻi fakataha kinautolu ke fakailifiaʻi ʻa Hihifo. Tā koā ko e fakakaukau ia, ko e fakakaukau faka-Haʻamoa pē ia. Ko e ngaahi ʻū meʻa pē eni ʻoku fakahoko ʻi Haʻamoa. Pea hangē ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ko hono fakanofo ko ia ʻo e ongo ʻofefine ko eni ʻo Malietoa ko Tamasoaliʻi pea mo Ngutoaʻitele ko e ongo paramount chief ʻi Haʻamoa. Naʻe haʻi fakataha kinaua ia mo hona ongo tafaʻi ʻe toko ua. Ko e founga faka-Haʻamoa pē ia. Ko e anga ia e fakanofo ʻe Haʻamoa ʻenau paramount chief pe ko ʻenau kau aliʻi paʻia. Kuo pau ke haʻi fakataha ia pea mo e ongo tafaʻi ʻe toko ua. Pea ko e fakakaukau ia ki he ʻuhinga naʻe haʻi ʻa Ngata pea mo Vaoloa pea mo Halakitauʻa. He ko Ngata ko ʻene faʻē ko e Haʻamoa. Pea naʻe pau ke ohi mai ʻa e ngaahi system faka-Haʻamoa ia ko ia ʻo ngāueʻaki he taimi naʻe fakanofo ai ʻa Ngata, ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Kae kehe, ko e taimi tatau naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, ko e taimi tatau pē ia naʻe kamata ai ke ohi mai ai ʻe Tonga e ngaahi ʻū fakakaukau faka-Haʻamoa ko eni, pe ko e Sa system, ʻo fakalele ʻaki ʻa hotau fonua. Pea ko e poini ko ia te u toki fakamaʻalaʻala ʻe au ʻi ha polokalama hoko. He ko e kaveinga lahi ia mo mahuʻinga. Kae kehe, fakamolemole atu pē naʻa ku tō ki tuʻa e fakaʻuhinga ia ko eni mo hoʻomou maʻu. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē ke toe tānaki atu pea mo e maʻu ko eni ki heʻetau maʻunga tala. Ko e ʻUlutolu ia. Ngata, Vaoloa mo Halakitauʻa. Naʻe haʻi fakataha kinautolu. He ko e polotokolo faka-Haʻamoa pē ia. Ko e founga faka-Haʻamoa pē ia. Ko e system faka-Haʻamoa pē ia. Pea ko e system faka-Haʻamoa ko ia, ko e Sa system ia. Naʻe ʻosi kamata mo hono ohi mai ʻe Tonga e system ko ia, ke tau muimui ki ai, ʻo kamata pē mei hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu. Fakaʻamu pē ʻoku mahino e kaveinga ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ʻoku ou kole ke tau ngata muʻa hē ka toki talanoa atu ha ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻi he ngaahi polokalama hoko mai. ʻE hokohoko atu ʻeku talanoa ki he ngaahi hisitōlia mālie pea mo fungani hotau fonua ko Tonga. Pea kapau ʻoku ke manako ki he ngaahi polokalama ʻoku ou fakahoko atu, pea ke toki fakamolemole ʻo subscribe mai ki heʻeku channel. ʻOfa atu fau pea mo e nāunau. Leveleva e fetapa. Tatau atu.